Katharpi, congratulations, neta emotional thudutlo. Oh, funny hole di message nangpi abang chiro mekri jak thuringlo pe di. So hello everyone, kardom lapen welcome back to my another vlogs. So nanglitum thumbnail lang pen ta chini-ikpo je neli pini kopi a-video si kevan-ik ma hedi. So pini abangke neli nanglitum a-comments mane arnisi neli ke-upload a-video hedi. So neli dui din lo neli phone on longle pin hedi. Asapso problem dolo lapen election lapu lapen ma hedi neli ta phone abang video ke-on abangke apor chelongledetlo, nanglitum message nangketok-ik ta apor chelongledetlo hedi. Lapen phone langlo anke ekdom adho isi hini a-comment abangke neli hala kechengcheng ahut comment nangkepi abangke neli reply pidun longle hedi. Bonsita aphi abangke neli ta phone on apor avedet ma reply pidun longledetlo. Lapen phone chelanglo ekdom views dopiklo. Mane nephan ne la-an ta views do-olo pial hedi. So views do-olo lang na pen nanglitum a-comments ta do-olo. Neli porhi ke porhi longlo bonsita neli nanglitum aphan reply abang nangkepi apor avedet titilo hedi. So neli abang ning matha-iklo, laso comment abang neli video ahin pensi nanglitum aphan than pachini pon-ikpo pialo. Lapen nanglitum kadokave ta hedi video along kanghon nangkepidun apot, nanglitum kelang ni chepaningdingdun apot. Lapen nanglitum mesen mesen a-comment nangkepi apot hedi choro-iklo kadokave aphan ta, do-an aphan ta. Lapen non abangke neli apor chi-ulailo, pini ke Sunday. Apor chi-ulailo, la sir atum ta kejui rintilo hedi, honglong lasi ne abang alomso apor chi-ulaisi video abang shoot korilo hedi. Si non abangke comments abang le porhi thunang, apor padam-o-elo kalite latum nang disturb le pu mati di. Lasi neli phone ekta anlo jo. Lapen non abangke comment abang porhi nang. Adhok a-comment ke same same ta do hedi, chehoman chehoman titi ta do. So adhok apot abangke kachehoman me ta do, la chehoman chehoman comment atum abangke neli isi isi porhi chotpo hedi. So non abangke porhi nang, lang-ik nang comment kopipi ma hedi. La neli nanglitum aphan than pachini pon-ikpo. Lapen nanglitum a-comment ekdom jume-o mati di, nanglitum hirjume nangkepi apot choro-iklo. Neli la-an views do-ik pu mathathe he, just neli video upload detlo, osomar atum ta mo pachelang nangpi hedi ili, mane netum ta isi memories aphan pu ma hedi, video abang upload detlo, anke viral asonlo jo, mane views do-olo, lapen comments ta do-olo, neli la-an comments do-ik pu ta mathathe hedi, amat comments do-olo, anke reply ke neli nangchipi nangkokji, laso apotsi neli abang pini abangke reply abangsi, nanglitum aphan comment reply a-video abangsi neli pini shoot korilo. So non abangke lang-ik nang ho. Lapen anuttin ta hedi congratulation kipi atum do-olo. Pen thank you so much kadokave ta nanglitum kanghon kipipo hedi. Neli ahin pen ta nanglitum aphan ta choro-iklo, nanglitum video nangkelangdun-ik apot lapen kanghon kipi apot osomar atum aphan congratulations kipipo hedi. So neli ahin pen ta nanglitum kadokave aphan ta choro-iklo. So neli like pi-iklo jo, congratulation kipi atum aphan. Lasi non abangke neli comment abang porhi pangchengpo. Lapen non abangke Rison Ingti to hala abangke. Lahelo Hemprek long nangji pulo. Hemprek long nangji pulo ke. Methang jakong longlote ilitum tribal arat atum anta plang longpo. Planglote keduk kelak keboidet osomar anta methang Karbi hemsi chibipon longpo. Kebipon atum ta, kedo atum ta, hirjume longrapetpo. To ho, ketok hedi. So lalo Hemprek ke long nangpo pulo he, neli ahin pen ta. Lapen nelitum ke keplang-o pu atum ta kali, nanglitum ason thakthak amonit lo nelitum ta. Muthe hem do osomar atum pen do pa mane chebhong chengche kave. Lapen kadokave ta hem isi atengsi, hem okorjang atengsi chemathapon chola-an cholo. Kaprek jat ta avelo, kadokave ta homan homilo. Message nangkitu nangkipidun apot choro-iklo nangliphan ta, neli like pi-iklo. Francy Terang to ho, labang ketok ke nangkelangdun anta ning nang ingsamdun ong to lasi. Lalo choro-iklo nangliphan ta. Lapen adunthu message abangke Theresa Teron, Theresa Hansepi. Congratulations banghini aphan ta. Lapen nanglitum ason le anuttin amethang ahem kachubipon a-osomar aphan lason le inghonpon thek-et asonte ansose si chingthur lang. Lapen nanglitum aphan ta chorolo la-an care pon thek apot ansose Arnam hirjume nangpapilonang, nanglitum hem isi along pusitame. To choro-iklo nangliphan ta hedi, la-an nangli message nangketokdun apot, la-an nangli nelitum aphan Arnam hirjume nangkipiponpo hedi, nangpidunpo. So lalo hem kechobi pon pulote ilisi daito lo mati di, je hem chobi pon pu aling le ketheng rai kechok varet pu kechokche lo mati di. Hem isi, hem nangchobi pon pulo, apai apolong pen ke ili vandetlo. Lasi hem isi dorap lo alangthan ta kechokche adim pulo ili pakeng dun nangpo, jo lalo. Lalo chinghon seroi nangpo, halatum ta monit ke mati di, chinghon seroi nangpo kadokave ta. So choroi lo nangliphan ta. Lapen main alam abang ke hedi, actually ne pen lokhai inghonpik osomar aphan hedi. Ha ne nangdunde ako pen ta osomar chobi bom mati ladak, inghonpikpik halatum aphan an han ta. Lapen non ne nangkethekdun long ke Serdihun atum aphan nangthekdun longlo, latum aphan ta chinghonpik. La porikha pipi aphrang pen ta hedi, mane la hopta hini kethom aphrang pen ta di la lokhai kethur dap prangpo, 3-4 baji thurpo hedi, ingthurpo osomar aphan hedi, adap prang si kaporhi me pupo hedi, ingthurpo lake inghap thengdam varpo, mane thuroi lo chelang oi pupo. Amenang ta meya hekthelo anke la osomar aphan ta ingthurpo anke lo pachelang rinti titi alo hedi. Lapen adap 6-7 baji lo chelang ke lake, la-an ke kam keklem apor lo mati di, la-an ke chelang un-elo, arni nangsopo jatpo titi mati di. Amatsi la adap prang hedi, 3-4 baji ke kaita ingthurlo. La porikha jutpin alo kangthur lokhai ke, si inghon o, ne lokhai atum ta inghonpik osomar aphan hedi. Lapen adunthu abang ke Anon Teron ta ho, mesenlo son nangji hem kechobi pon ta. Lalo choroi lo nangli ta. Lapen adunthu abang ke Semi Rongpipi ta ho, labang ke congratulation ik chesong pu, mane hala pinso so aphan chini bon hedi. Hala ning asopo aphan chini bon, halaso, hala aphan si comment nangpilo hedi, congratulation ik chesong ta ho. Chesong pu amen ke. Neli ahin pen ta thank you lo. Roslyn Rongpharpi, wow, ning ingsamjinlo ta ho. Lalo ning samlo nelitum ta hedi. Lapen Tisso 19 ta ho, labang ke hedi, hirjume longvekji nanglitum. So nelitum hirjume longle abang ke chinine dala hedi, bonsita netum a-duty lo lake, nelitum chovandet osomar aphan ke, ahem pen chovandetlo he, mane dak chobi pon pulote kevan ason mati di. Ahem dak nangchobidun osomar. Ilitum ta si daito lo alangthan pacharli pusi hedi, kevanlo mati di. Pacharlilo lapen hem akam isi hini pu cherap rapri pi al hedi, lasi osomar aphan ta vanlo. Arnam along hirjume longle abang ke chinine delo, sita netum a-duty netum cheklemlo. Lalo. Gobin Rongphar ta ho lake di. Gobin Rongphar abang ke congratulation, ning arongpik anlo, nangkelangdun pen ta ning ingsamjinlo ta ho. So lalo, nelitum ta alangtum, alanglitum kepass hedi ekdom ning arongpik anlo. Apai apo aphan ta inghong hedi le di party kecho ta netum ta. So, bhai vet pensi nangpass pi-etlo mati di. Amatsi ning karonglo, la gorom gorom party kecho si keme pi-et hedi. Man ke ingsam-etpo party pi-et he, lasi gorom gorom si party cho-iklo. Lapen so si nangliphan ta nangche-share pon-ik dala hedi. Lapen adunthu abang ke Anon Teron, mesenlo son nangji hem kechobi pon ta. Lalo. Anke Dibendro Phangcho, adunthu message abang lo, Dibendro Phangcho pu abang ke, nanglitum ason ning keme ke, ketheklong ke kechengsi lo. Neli ta theklong ke nanglitum along Arnam hirjume padover nang ta ho. So mane alangli abang nelitum along son kanghon, osomar kanghon ketheklong ke kechengsi lo pu helo hedi. So do kanghon kadokave ta hedi chepaklang hedi pu aphan cholo, kanghon atum do. Bonsita neli abang ke nanglitum aphan nangche-share pon-ik det amatsi nanglitum abang netum aphansi kanghon chot pi-et hedi. Bonta kali kanghon atum do-o kadokave ta hedi. Lapen adunthu a-message abang ke Rupsa Ingti Katharpi, congratulation, ne ta emotional thudutlo, kachiru mekri jangthu ringlo. Labang funny hoi le di message nangpi abang, kachiru mekri jangthu ringlo pu hedi. So mane hala neli abang ke result abang longpilo hedi, kecheng abang ke result longlo bonta alangtum aphan menmen than thelang pi-et hedi, koson ma reaction kelangji pi-et hedi. Amatsi kecheng abang ke nangtum result heno dak de, koson son alo kaporhilo pi-et he papherelo. Amat aphi abang ke ingjinso thuduklo, mane ne abang chongthui chetlang pi-et hedi, bonta ingjinso thuduklo amat than thudet he nangtum result mesen second division pulo mati di. Amat hala akimi abang ke chehokpiklo, akleng abang ke chiru thurelo ekdom, nesi ingjinso thura ya le, amahang chidip phru ba mek er abang ano kachiru hedi. Amatsi lalo, alangtum reaction la-i pu mane ta chongthui thuronglo jo. So laso message abang ke funny thu hoi le he. Lapen Karbi Kurpho ahin pen ta message nangpi jo. So Karbi Kurpho channel ke neli ta lang-iklo, mukbang channel hedi, Karbi mukbang. So alangli cholo pulote hedi, ok cholo pulote ekdom ne kelang abang thereng cross jo e titi. So Karbi Kurpho channel ta neli ta lang-o. So congratulations de ho, ho la osomar aphan le hedi. Choro-iklo ik nangliphan ta. Do-o message, comment nangkipidun hedi. Adhok ke heart symbol nangpipo, like pipo, congratulations pipo. Lalo. Lapen Mela Tisso, nice lo jirpi, kanghon thek apot de. Choro-iklo nangliphan ta. Ke labang ke Rishabh Kumar do de. Rishabh Kumar nangketokdun abang ke, me-olo korte lason kangjinso thek ke Arnam hirjume longpo. Choro-iklo nangliphan ta. Ton choro-iklo nangli video ta nanglangdun-iklo lapen message ta nangpi-iklo, comment hedi, comment nangpi-iklo nangli. So choro-iklo lapen Wilson Taro, neli ta ning arongdunlo. Lalo, kadokave ta ning aronglo, la kelang atum anta ning aronglo, netum anta ning arong-olo. Ajit Engleng lake heart symbol si pi hedi. Lapen adunthu message abang ke Sarpinpo 2669. Labang nangpidun abang ke, proud of you ni, nangli ason ning keme abangpi do-o nanglang lapen un-an cherapdunpo pusi ning thelo. So lalo, thank you so much. Choro-iklo nangliphan ta, Sarpinpo 2669 nangliphan ta. Un-an ke cherapdunbomlo, ha bihek pensi kachobipon osomar lo mati di, admission gutei ta nelitum si karchaklo. Ape ari pen danglok kadokave anta nelitum si karchaklo, osomar la banghini aphan ta. Banghini mane non abang ke actually bangphli lo hedi, hala banghini osomar aphan ta vanthu-etlo mati di nelitum. Mane hala banghini osomar aphrang neli video upload do, la banghini osomar akimi kevan hedi, inut aphan abang Jengkha West Karbi Anglong si van, inut aphan abang ke Umpanai pensi kevan hedi. Halatum banghini ta do, sob latum kadokave pini an ke daito an ke sob netum lo hedi, netum si kevanlo, netum pacharlipo, hem kam isi hini ta chotoipo pu amatsi netum vanlo he. Lapen ha ape ari, achoi ape ari pen danglok ke kacharli gutei ta nelitum si pi-iklo. Ahem pen asarpi sarbura atum along pen ke ajat ta vanvelo. Ahut pen vangpo alangtum aphan sikai isi hini tekangkang ne pini labang chinidundedetlo hedi. Bonsita kadokave alangtum kenang an ason, asampu, shampoo, sabon, jangthu, choi pe ri, admission gutei ta nelitum si karchaklo. Lapen non alangtum la non Serdihun pen Rupjili non matric kepass aphan ta admission aphan ta nelitum tangka pi-etlo. Lapen uniform ta non paroi dam-etlo. Lapen non books abang ke school pensi longji pusi pu hedi. Lapen books abang ke adhok ke amen nangtum pachenam nanglo, netum ta keplang-o atum kali, kedo-o atum kali hedi nelitum ta. Bonsita un-an ke nelitum ta rapponlo. Alangtum aphan non admission, banghini aphan ta admission pi-etlo, dak hem adung mati school abang government school, government school si padun. Lasi school kitap abang ke isi hini school pensi longji pusi pu he. Non abang ke kitap abang pipelang, 2 tarik pensi open ji pi-etlo hedi school abang. So apai apo atum ta vanglo, hopta phelo apai apo atum vang hedi, result pi-et pen hopta phelo kevang, lapen adunthu a-message abang ke lalo Gavaskar Sangra do. Choro lo, Karbi akhei lone bang akhei lone hedi seta Sangra do akur abang ke hedi. Choro lo baideo, athe bihek pen bang hem osomar kachobipon kapacharlipon thek apot, kaiketa Arnam hirjume nanglong pedover nang. Choro-iklo nangliphan ta. So lalo bihek pen lo ahok lo, nelitum bihek pen lo chobipon osomar aphan, bihek pen non lo matric tok-et an hedi. Apai apo atum nangkebidun ke ladak ke ningkan 5 arta ahut si nangkebidun tang ho. Ningkan 5 lang pe-etlo hedi, bihek lang ningkan 5 pulote nangli matha-iknon. Bihek lang mati di, la-an arta ahut pen lo dak nangkebidun. Lapen non abang ke the-o an lo jo, 10-11 bosor dothulo hedi nangkebidun. Choro-iklo nangliphan ta. Lapen adunthu message abang ke Edison Lekthe. Mesen alam lo ni nangli lapuson thang Karbi akhei aphan kachinghon pon thek apot ansose video ta semar pon bomnon. Choro-iklo nangliphan ta. So neli abangke mane YouTube channel dokok ma hedi, ladaksi memories aphan, actually memories aphan pu ma hedi, lapu thabom thabomlo, amat views ta lapu vangbom ma hedi, isi interest dokoklo neli ta video kaselam abang hedi. Amatsi dak upload det, upload det titilo jo. So choro-iklo nangliphan ta. Anke Arun Timung pu abang hedi, adunthu message neli porhi thu-ikpo, lake Arun Timung, Arun bali Arun Timung pu abang. Angle, nanglitum hem isi aphan ta Arnam hirjume padonang. Choro parlo, choro parlo nangliphan ta. So adhok message neli porhi hedet ta thek, athe same same a message ta do-o mati di. Lapen adunthu message abang neli porhi pon thu-ikpo. So adunthu message abangke lalo, user HR3IL3XI70. Labang ketok ke lalo, nangli ason aphan ke neli ning sampik anlo ni. Nangli kamatha thek ke ning arong-ikpik anlo ni. Kedo kelak aphan kerap ke nangli along Arnam hirjume, hirjume, ik-un-edet pahirjume, pahirjume nangni to na tok hedi. So choro-iklo nangli lapu-an keding nangketok pon hedi, Arnam hirjume nangkehang pi apo hedi. So choro-iklo nangliphan ta. Lapen adunthu message neli porhi pon thu-ikpo, labangke KAR Box 1415 to hedi, labangke koloso a school pensi SSLC exam ketok dunlone. Kacharli pame non de osomar. Kur-ivang. So labangke hedi, neli non anta neli chethan thelang neli rong konatlo ma pu hedi. So ladak pensi neli than pachini-ik detpo, nelitum ke ladak East Karbi Anglong Dengaon pen. Lapen osomar school kedun ta ladak Dengaon High School hedi, Dengaon High Secondary School bon latum kedun ke hedi. Government school. La arloso osomar banghini abangke ladak government, lapen ako hala pinso oso abangke Dokmoka pen, Dokmoka latum school amen abang neli chetendetlo hedi. So la hala abangke Dokmoka pen, hala aning asopo abangke lapen la osomar, arloso osomar banghini abangke ladak Dengaon High School along pensi matric ketok hedi. Lapen ako adunthu a message abang neli porhi pon thu-ikpo, labangke konatlo ho. Swag, pilo ke. Swag Boy Psycho 3407, labang nephan message nangpi abangke lalo. Osomar kebi pon ta nanglitum aphan ason ning nangchetheklong, ning nang arongdunpiklo. Ansose nanglitum along Arnam hirjume pedover nang. So choro-iklo. Nangli lason Arnam hirjume nangkehang pidunpo. Lapen lalo bang hem osomar chobi pon pulote ili ta thengret chokret ke heno mati di. Lalo. Pen adhok atum nephan home tour ta nangpitha pu hedi, bonsita non abangke neli home tour pipelang, home tour ke derjit lang. Neli basically 10K subscriber an lelo pulote neli mena mena si home tour abang pipo hedi. So banghini bangkethom nephan nangkipu abang dolo je home tour nangpitha ni pu hedi. So non abangke pithekthedetpo. Mo jongsi 10K an lelo pulote neli mena mena si home tour abang pipo hedi. So mo chonghoi-ik det non. Lapen ning oi-ik det ri adhok atum aphan ke, mane adhok atum aphan alo hedi, adhok message ke neli kaporhi ta do, mane congratulations kipi, heart symbol kipi jo lahai ke neli dak ene mobile along pensi type ponpo. Lapen nanglitum laso video along la-an kanghon nangkipidun apot, nanglitum Arnam hirjume nangkehang pidun apot, nanglitum aphan suri suri kardom pajir-iklo neli ahin pen ta, lapen osomar ahin pen ta neli nanglitum aphan thank you pusi nangchipu-iklo, nanglitum video kecheng pen kejut an nangkelangdun-ik apot hedi. Lapen osomar aphan ta neli thanlo, nangtum a message, video neli, mane nangtum a video ne social media along pipi alo hedi, mo nangtum ta chelangnon pi alo. So lasi osomar atum aphan ta, osomar ta aphan thanlo, nangtum aphan charli pamenoi de, nangtum aphan congratulation nangkipi atum ta dopik, charli pamenoi pu atum ta dopik pusi ne thanlo he. Nangtum a message neli latum aphan paklanglo, latum ta aning arong ulo. Lasi la ansose ako charlithu pamenoi pi alo hedi. Nelitum ke toite, alangtum do thektik padonang. Lalo, inglong osomar, inglong kopu nathulo ho ahem ta, Angjok Rongphar arong pu hedi osomar atum arong ke, latum banghini abangke, banghini ta ahem isivet lo, korte te lo. Lasi lo neli ta message, mane nanglitum aphan ingho mena ningje pensi nanglitum aphan video ahin pensi nanglitum aphan message abang nangpale-ikpo pi alo hedi. Lasi nangpale-iklo. Lalo yo nanglitum jongsi neli video ako comment kaporhi ahin abang nangli ning dok pulote like pi-iknoi, comment pi-iknoi, lapen channel alongsi subscribe krelang pulote subscribe iknoi. To tangte pini abangke dak si ington-ikpo, ako mo next le ako chetongthu-ik lonang. Bye.